Tha iad air tilleadh. A bheil tiogaidean agad fhathast, a Mhàiri? Tha, fhuair mi sa bhata iad. Nach buidhe thu. Tiugainn, feumaidh sinn dèanamh deiseil. A bheil thu air èideadh a thaghadh fhathast? Cò? Mi? Na bi gòrach. Tha èideadh agam air a bhith deiseil son seachdainean a-nis. Ha! Runrig a-rithist. Seallaidh mise dhuibh. Cha do dh'aithnich duine sam bith gum biodh sinne airson cluich. Sinne, Banran, an còmhlan-ciùil nas fheàrr sna làithean an-diugh. Ò, tha fios agam, ò, Runrig a-rithist. Na gabh thusa dragh, nì sinne a' chùis orra. An-diugh, tha sinn a' tighinn thugaibh le droch naidheachd. Tha consairt Runrig a-rithist ann an cunnart. Thathar ag ràdh nach eil cùisean ag obair dhaibh, is obair sin cluinntinn bhon phractas aca, droch naidheachd dha-rìribh. Tha iad dòchasach gun tèid an consairt air adhart, ach mura h-eil, bidh na sràidean a' sruthadh le deòir a-nochd. Sin air sin an-dràsta, chì sinn sibh aig 6 gu 7, sin na prìomh naidheachdan. Buntàta, buntàta, buntàta. Carson nach eil e ag obair? Feumaidh gun do rinn thu rudeigin, feuch a-rithist e. Ceart ma-thà, ann an trì, dhà, aon. Tha seo cianail nas fheàrr na bha mi a' smaoineachadh. Tha mi a' smaointinn gum feum sinn cupa tì agus briosgaidean agus feuchaidh sinn e a-rithist. Seo Brian. Ò, uill, nì mi am fòn agam, bidh mi air ais anns a' mhionaid. Oi! Stad e! Nis, Banran, Miss Banran a th' annaibh. Dè fon ghrèin a bha sibh ris, carson a bha sibh ann? Dè do bheachd? 'S urrainn sinn a dhèanamh seo san dòigh fhurasta, no 's urrainn sinn a dhèanamh seo san dòigh ghillidh. Dè do bheachd? Ma-thà, saoil, cò mu dheidhinn a chuireas mi fòn thuice an toiseach? Sinne, sinne a bh' ann. Mura fhuair, cuir am fòn sìos. Innsidh sinn rud sam bith dhuibh. Sinne as coireach. Bha sinn dìreach airson a' cluich air an àite uile mar sibhse, ach na cuir fòn air na granaidhean, chan fhaigh sinn air falbh. Glè mhath, ciamar a chuir thu sin ceart? Tha consairt againn a-nochd agus tha sinn anns abair bhualadh. Chì sinn sibh agus cùm sinn air falbh. Tha sinn duilich. Nan robh fios againn gun robh sibh ann, bhiodh sinn a' cur fàilte bhlàth oirbh. Chan eil rud sam bith nas fheàrr na deagh chèilidh. Nis, thalla, tha tòrr obair agad ri dhèanamh. Yeah, tha e ag obair. Uill, ma thèid leat a-nochd, tha sinn duilich a-rithist. 'S dòcha gum faic sinn thu aig 8:30. Dè do bheachd sibhse? Mearachd mhòr a rinn iad, ach bha iad a' cur air ais a chèile. Chì sinn sibh a-nochd. Gheibh sinn deoch agus deagh chàr còmhla. Tapadh leibh. Ceart ma-thà, bun bhuail.